Pamiarsa, kantos mangkin panglimbakan ekonomi Bali kantun kaon sangkaning wesanan pandemi COVID-19. Samian baga patut mautsaha ngwantu sajeroning nyokong tur nangiang ekonomi Bali miwah ekonomi nasional. Silih tunggilnyane malarapan pemberdayaan saha panincapang kapasitas UMKM. Pemerintah sampun nyiagayang akeh program stimulus majeng UMKM, inggihan marupa subsidi bunga, fasilitas kredit usaha rakyat utawi KUR, miwah KUR Super Mikro pasca pandemi COVID-19. Sokongan stimulus majeng UMKM inucap kaptiang sida digelis nangiang baga ekonomi. Dirut Bank BPD Bali, I Nyoman Sudarma maosang, prakanti samian angga janten kabuatang pisan antuk nincapang kapasitas UMKM ring masan pandemi COVID-19 sajeroning nyokong panglimbakan UMKM, majalaran transformasi nuju digitalisasi utawi UMKM go digital. Tetujon pasar UMKM janten sayan ageng napi malih kasokong kahanan demografi. Kaptiang UMKM sane anyar prasida embas, inggih punika marupa UMKM sane kakelola para jana, mawinan generasi milenial puniki pinidangan nelebang pemasaran digital. Bagian dari upaya pemerintah, karena kan kita ketahui di tengah pandemi COVID-19, UMKM yang terkena paling dalam. Oh, oke. Inilah diharapkan dengan pemerintah sudah memberikan stimulus, baik itu subsidi bunga KUR tambahan maupun subsidi bunga UMKM dan subsidi lainnya. UMKM ini bisa tumbuh, apalagi yang mikro-mikro tersebut. Dan tentunya UMKM ini sangat membutuhkan pendampingan juga. Tidak hanya di bidang pembiayaan, tentunya di tengah pandemi COVID-19 dan ke depan adalah digitalisasi UMKM. Ring masan pandemi COVID-19, UMKM kapatutang setata kreatif miwah inovatif ring sajeroning nglimbakang usahanipun mangda ngedautin pasar, saha nenten ngluputang pamargin prokes. Dadosnyane panglimbakang ekonomi miwah usaha antuk ngraksa baga kesehatan sida mamargi imbang tur maprakanti becik. Putu Ratna, Bali TV.